спиной. Канкава. Перевод на правый. Смотрите, насколько прицельно. А потом Сибай борется с Махлангу. Федин почеканил мяч. Максим ушел от оппонента. Пробивает он. И Азат Нургалиев перед воротами. 1-0. Заталкивает мяч. Тобол буквально. Какая же атака. И все это с роскошной перевод. Доп бақтаға болатын. Даутов және Фонтанелло екеуде капитанды тұсаустайылған жоқ. Тіпті Непогодовтың өз доптың қайда кеткенін түсінбей қалды бұл жерде. Соққы сондай бір кереметті жойқын болған жоқ. Жайғана қорғаушыларға тиіп барып қақпаға еніп кетті. Есеп 1-0. Осылайша Тобылдың капитаны бірінші таймның 30